Mi oedd astudio drwy'r Gymraeg yn hanfodol. So dwi'n defnyddio'r Gymraeg pob diwrnod, wastad wedi dal i wneud heddiw yn yng ngwaith. Mi wnes i gradd meistr oedd yn delio gyda dispute resolution, oedd yn delio â elfennau mwy technegol o'r gyfraith, ac oedd y cyfle i ehangu ar y gwaith hynny i wneud ymchwil yng Nghymru drwy gyfrwng y Gymraeg yn rhywbeth oedd yn ddeniadol iawn i fi. Fel arfer dwi yn y llys tua 4 diwrnod yr wythnos. Oedd diddordeb gen i yn y gyfraith a ni'n hoffi'r syniad o gorfod defnyddio fy llais a gorfod dadle ar lafar, a dyna'r beth sydd wedi fy nenu yn benodol i fod yn fargyfreithiwr. Mae teulu fi ddim actually yn gallu siarad Cymraeg. Fi yw'r unig un yn y teulu sydd yn siarad Cymraeg, so sy'n rili lwcus. O'n i'n meddwl am mynd rhywle arall, o'n i'n meddwl am mynd i Bryste, o'n i'n meddwl am mynd i Aberystwyth, ond ar ôl blwyddyn neu dau ar ôl coleg, o'n i fel, na, Caerdydd yw'r lle, ch'mo'? Achos fi wedi bod yn gigo 'da'r band, a o'n i'n gweld ta bod Caerdydd 'da scene cerddoriaeth amazing, so 'na pham o'n i moyn mynd i USW. O'm mhrofiad yn hun, dwi 'di elwa gymaint o allu astudio drwy'r Gymraeg, a ma'n hyder i yn fy maes ac yn fy ngallu jyst wedi cynhyddu cryn gymaint. Dwi'n meddwl beth ydych chi'n gael drwy astudio drwy gyfrwng y Gymraeg ydy mynediad at diwylliant sydd yn cyd-fynd law yn law efo'r iaith. Y cyfnod fwy o falch fi o prifysgol oedd probably ennill gwobr gerddoriaeth Cymraeg. Fi'n cofio dod nôl mewn i ysgol pan o'n i wedi gorffen, oedd pawb fel... Mae Cymraeg fi ddim yn perffaith, fi'n defnyddio lot o Wenglish, ond mae fe'n pwysig i cofio pa bynnag ffordd chi'n defnyddio'r iaith, mae fe'n valid, a use it or lose it, fel wedes i. Yeah.